Mądrych proroków, czarnoksiężników, którzy wróżą z
kosów, z obłoków, z wiatru i z ognia. Może znajdzie się jakaś mądra i przepowiednia. Co, narodził się? Niemożliwe. Dawać mi tu magów mędrców. Niech wróżą z tych fusów, z tych obłoków. Chciałbym wiedzieć, co to za gwiazda się pojawiła i jaką nowinę nam głosi. Oto prorok Mikołaj Tomaszewski. On od rana czołych księgi wykuje. I jakie mądrości proroku w nim znajdujesz? Mesjasz, Zbawiciel, Betlejem Judzkim ma się narodzić i świat od zła oswobodzić. Bowiem prorok takie słowa przez pokolenia kieruje. A ty, Betlejem, ziemi Judy, jesteś, nie jesteś zgoła największe spośród głównych miast Judy. Albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego, Izraela. Takie rzeczy. Słyszeliście, Herodzie? Słyszeliśmy. Dobrze, idźcie, szukajcie, znajdźcie dzieci. A gdy je znajdziecie, przyjdźcie i powiedzcie mi o tym, abym ja też mógł pójść i mu się pokłonić. Wypełnimy prak, tak jak my, ja rozumiem. Polityczne to, polityczne to! Orszak miał być ponad polityką. Ustawiamy orszak. Bardzo proszę na początek gwiazdy. Gwiazda, która prowadziła orszak. Zawsze wodę gwiazdy. Podążają wszystkie dzieci. I za dziećmi trzej królowie i tutaj koło naszej szopki przechodzimy i w stronę Kozala ruszymy i śpiewamy. Mędrcy świata, monarchowie, gdzież pieśnie dążycie? Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w głowie nie ma tronu i perła nie dzierży. A prorostwo jego tronu już się w świecie szerzy. Ono w głowie nie ma tronu i perła nie dzierży. A prorostwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Im ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z połem, niosąc Panu dary. Przed Jezusem miją czołem, składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, cóż Bóg nie zazdrości. Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż Wam nie zazdrości. Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości.
pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził. W Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie Pan Wszego Stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem. Wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli